Ẹgẹ na, ọ gha lele ima da. Ọ te de normal now. What's wrong there? Iyo. Iran ke wa ta wẹ, ọgbẹso, ọmwa na miẹn baba na. A ke wa nọ sunu a wọ. Yes, that's true. Ọmwa ne ọ wa lele ima ye odaro de baba na, baba na, ọ wa suẹn. Egbe wa wọ mwẹ, baby. I gie ẹkpa wọn din rhunmwuda. Mẹ wa ya iwe usu emwa ne ima sa ni madam vbe ẹvbo ebo. Wa ghẹ na, ẹvbo ebo kere, ọ ma bẹghe ne ọ ya mu egbe. I wa bẹghe, but ẹvbo ebo kere nian. Usu iran wa ne ọ ma sa ni madam. Ne ma, ne iran ya vẹn bọ ne ọ ma ya sa ni. Jesus. At the end of the day, ghe result ọghẹ. Ah, ọ̀rẹ́ wa tún mi kà bọ́ ẹ. Ẹ mu call. Ẹni ne uwa ni call ẹzi ẹ mu. Ẹ na vbe gu ẹre. Ma sa fian ma yọ mwẹ egbe. Urhodo i vbe mu duke. U vbe sẹ khian ne ye vbe mu duke. Ha? I wa call, call, call si ẹre na, phone ọ ma mu. Ha? Ọ ghi rhie na, egbe wa wọ mwẹ. Ọ wa sa fian ma yọ mwẹ egbe ghe ọvbokhan na. Eh? Nẹkpẹ! Nẹkpẹ! Nẹkpẹ rre evba! Ma ye! Utu ne ọ wa da tuẹn ni vbe vberriọ. Wẹ ke ne ọ tuẹn rhie uwa, I wa call, call ẹzi ẹre na. Ọ ma mu call. Phone ẹre wa ring, ẹ mu. Ọni ọse ne uwẹ na wa wa du. Ye wẹ si udu koko. Ẹ ghi ọvbokhan. Sokpan ọkpa nọ, I miẹn ẹvbo wiẹ na vbe ọ make call wẹ irẹn dee, irẹn dee, irẹn dee. Ebo odaro si ọ khian gha ye na. Vbene ọ tama uwẹ ni, ọ ma, ọ miẹn vbe ọ make call, ọ wẹ irẹn dee. Ọ ma khẹke ne ọ do tama wẹ, iye, khẹke ni rhie o. Ẹghẹ ne ọ ma khian na wa rhie, a khian vberriọ, vbene ọ rhirhi miẹn, ẹ ta vbe owa wẹ khẹke ni rhie. Ha? Ọrọdọ i vbe mu duke, ọ vbe sẹ edian nẹ, i vbe wegbe afiọfiọ ma. Ọ ma khẹke vberriọ nẹ. Ha? Ghi ọni sẹ, ghi ọvbokhan. Ekpọ ẹyẹn vba vbe wa, iran wa wan yan filo ọgọ kua vbe kọnọ kpa. Ye wẹ relax nian. Ha? Ha? Yes, yeah. Mẹ kọlẹ. Ah, mẹ kọlẹ, ta vberriọ, ọvbokhan khin mẹ. Ọ ring ya o. Ye wẹ wẹ rọ, deghẹ ọ nọ ya ye phone mwẹ dọlegbe call ẹre, ọni sẹ. Ọ ma mu, ọ ma mu. Ne u ghẹ wẹ nọ ya mwẹ wa si osi na. I tama ẹre ye otọ vbe nodẹ, I na wẹ ẹdẹ gha gbe vbe na, ma yo dọghẹ, dọ tie erha ne okpia ni, wẹ ma gha yo vbe owiẹ na. Boys yẹn nọ i na kpa vbe owa rre nẹ, ọ ma khama mwẹ wẹ irẹn dee, ghẹ ghe eke ne irẹn rrie. Ah, wa tama mwẹ imudu, I fiọfiọ ma gbe fiọfiọ, ọ ma fiọfiọ ma vberriọ. Ah? Ọni sẹ ne u ya la owa. Te de ma emu na, de ma emu ni, ọ rre ban, ọ rre wa khian, ọ ma koko khian, ni wa. La, ọ gia la owa, ọni sẹ. Mi vbe ta vberriọ, wẹ bẹghe vbene ọ ye na. Ah? Okhuo, erriọ na ghe dian, erriọ na ghe dian, sokpan vbene ọ yan Osanobua gie sunu da mẹ vbe eni Jesu. Isẹ. Ọ si ẹmwẹ mwẹ na fiọfiọ ma. Ye gia la owa. Eh? De tọmọ ring na, I wẹ te battery ọ dọ yọ. Gia la owa. Gia la owa. Gia la re. Iwẹ te vbe nọ vbe mu egbe nena. Tenant ni rre ba flat na. Iwẹn iran gu yi o, iwẹn. Ọdafẹn mwẹ a miẹn na ya yan ọmwa. Ma bẹghe iran. Bẹghe kene iran do. Iran vbe kie ọgba, ọgba o. Iran kie ọgba ye otọ. Ao! Irẹn emwi ne a ru. Irẹn emwi ne a ru. A quick notice khian wa rhie ne uwẹ, quick notice. Ọdafẹn mwẹ. Because ọ dobọ vbe rẹn ba. Wọ ru. Ẹ wẹ rri, ọni sẹ, take it easy, mẹ ọvbokhan ya tọlọ akọn. A toothpick khian. Ya rhie quick notice ne uwa ya fẹ, wa ya zagha. Ẹre ọ zagha uwa, ọ zagha uwa, wa ya zagha uwa na yọ mwẹ obọ. Eh? Iye o, ẹ ma vbe uwa, wa ya di yo, wa ho wa. Wa nu wa luẹ, nu wa luẹ, vbene wa luẹ, lu tissue paper rhie fua. Ẹre ọ mu uwa wa ria o. Ẹ wa luẹ lele compound. Eh? Ge, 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 ge. Ẹ wẹ, ẹ wẹ, a kpolo. Kpolo, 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 iyan. Ọ gbe wẹ ti kpolo, inu ọ yo wẹ mẹ, ọ bọ mu wẹ, ọ bọ wẹ mẹ ya kpolo wẹ ya. Ya ro, ye quick notice wẹ na, wẹ ya ọ ra. Ọdafẹn mwẹ nọ, don't worry, don't worry, ọ ni ta. Mama di mama. Vbene ọ khin vbe sunu na, wẹ na wa ba kpo, vbene ọ ghi ni sọkọ vbe ne ọ da biẹ na. Ọ ma rẹn wẹ sẹ. Sọkọ vbe na. U miẹn ọtuẹn uwa. Mẹ vbe ọ gba kpa vbe owa. Imẹ de na, I kẹkẹ de na, I la owa ma ye rre. Ye tama mwẹ gu ma levba ẹkhẹ mwẹ o. Uwẹ? Ẹ tama mwẹ o. Ha? Vbene I wa dee na, ọmwa mwẹ wa gbe mwẹ. Da wẹ dee. I da wa kẹkẹ dee na, I da la owa na. Ovbi iyuẹ, ọ ma la owa si wẹ gha ẹgogo ni. Igho ọgọ etu na, ovbi iyuẹ ma la owa. Wa nọ mwẹ evbare. I lẹ evbare mu kẹkẹ. Ọ ma ye nọ. O do tama mwẹ wẹ vbene I ko dee na, I rhie evbare. Ogie ọmwa, vbene a ya khuẹ disturbance. So wẹ na vale ku wẹ na sẹ ovbi iyuẹ. Ẹ fi obọ yọ mwa o. Ovbi iyuẹ, u ti yi. Ye fi obọ yọ mwa, wa U ti yi. Igba ni khuo muẹ. Ọmọ ọmọ ye nọ a. Ovbi ọmọ ye nọ. I do zozo yo, zozo re, o ẹkun amwẹ. Ọ sẹ egbe do ya de mu ọrọ otọ. Ẹmwẹ do a kha wo họ ni ọ fẹ gbe mwẹ. Ye ya vbe ku o, ẹ hama vbe wẹ ya rre owa na. Wẹ na wa khin na. Ovbi iyuẹ, Esadiọkpa, wẹ na vale ku wẹ sẹ ọre. U ti yi. I ma rẹn ne uwẹ ovbi ọmwa na. Do vbe iye mwẹ nọ khin, ọ rre kene ọ tie ọmwa yan filo gọ kua do ayọ mwẹ gbe mwẹ vbe owa na. Wa ya rẹ. Ọ wẹ ghe, ọmọ mwẹ wẹ. Wa ya rẹ, ọmọ na sẹ ke ọkpa kia. Wa ya rẹ, ọmọ yan filo gọ kua. Ọtẹn mwẹ. Wa i nẹ, ọ wa mu mwẹ fua, ẹrriọ. Wa mu wẹ fua, ẹwẹ na gualọ rre, a vbe gualọ wẹ sẹ wa miẹn wo wa. Egbe ma wẹ mẹ. Wa bọ ni fua, de ma miẹn wo, wa ke miẹn vbe na. Ọ ma, ọ ma, deghẹ uwẹ i ta yi. Ọmọ ẹmwẹ eso ni ma, ọ ni ma do. You understand? Emwi ne ọ di ma ya di ma na, ọmọ ẹmwẹ eso ni ma mu rre. You understand? A wa gu ẹguan, gu ẹguan. A ó fi wẹ emwi ne ọ rhie igho rre na. Ah, la, la, wa gu ẹguan. Nene, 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 wa ya ladian ma ye na. Gẹ, emwi ma mu rre wẹ. Vbene irẹn ye na nian, mẹ gu irẹn guan ne irẹn mu egbe nẹ, vbene irẹn ye mẹ mu egbe nẹ, vbene ọ ye na, ma mu egbe Libya, ma mu egbe France, Libya now. Iyo. Libya otọ, ma hia wa la, ma hia wa kpa. Straight. U wa rrie Libya? Oh God. Libya, ima wa rrie Libya. Based on wẹ, ọ si ma kankankan, ẹvbo wa vbe khin, ọ ma khẹke na kpa sẹ wẹ a re. Ẹ wa nọ, ọ sẹ. But iran wẹ Libya ma na. Forget ni. Libya ma, Libya ma. Emwa wẹ, wẹ ma cross every day by day. Okọ wa cross every day by day. Oh, Libya ma, Libya ma, Libya ma. Ọ ma khẹke ne ma kpa sẹ wẹ a re. Mẹ mu egbe nẹ, irẹn mu egbe nẹ. Vbene I ye na, ima do move na. Ọ sẹ ima na wẹ ima do si kene wẹ, ima do khama uwẹ. Rhunmwuda time no dey o. Ima kpa na. Iyo ne uwa mu rre na, iyo ne ma te nọ, ẹ te ma. Sokpan nọ, mẹ mwẹ igho. I na te 5 naira gbe imẹ vbe owa, vbe na vbe ya miẹn igho mẹ ya vbe owa. A wa nọ na wa, wa mu egbe nẹ. Wa rhọkpa, ma ya mwẹ, ima ya hustle. Izọ wẹ ma kabọ wa mwẹ interest, ma na ya hustle. Ine hustle mẹ wa vbe hustle na. Ye, wa wa tọ na te mwẹ. Ao, a te wẹ gele mẹ, a bu te gbe mẹ gele. Te mẹ rre odu. Gbe te iran ni a rhie igho rre. Ẹ mu. My brother, wa sẹ odọ nia. Avbe team ni rre ẹvbo ebo, iran ma di mẹ exist. A ma wẹ te iran do rhie igho gu mwẹ ne I ya rrie ẹvbo ebo. Mudia, mudia, forget ni. Vbe a wa la odẹ ni, vbe a wa sẹ Libya, vbe a wa sẹ Libya ne vberriọ na. Wẹ wa call iran, wẹ wa call iran, wa mu igho iran, wa send ẹre gu. Correct, ghẹ, emwi ya wa ru na, eh? Wẹ mu egbe, wẹ ghi lele ima, ma I wa sẹ Libya ni nẹ, eh? Wẹ wa mu odẹ azẹ ni nẹ, see me, see river, ao, see you, see river, eh? Wẹ wa tie ọtẹn uwẹ vbe evba, wẹ wa tie ọtẹn uwẹ, definitely, ọ de ghi gu wẹ. Chaplain, no be your blood. Ọna kpa wa ta na, work. You no fit abandon you. Ọmọ kpa nọ try egbe ne uwa wa ta na. Ọ wẹ irẹn ghi sa Gades, I na tie ọtẹn irẹn wẹ, sister, irẹn ra Gades o. Wẹ nọ tiẹn ni, wẹ nọ ọgọ tiẹn ni tama. Ọ wẹ dọma nọ gie wẹ wa rre evba. A wọ ọghọ ya ọzo vbe evba Gades ni ọ na tie owa. Ẹ wa wẹ ni ma. Forget ni, forget ni, ọghe ni ni khin. Ọna, ọtẹn na is your blood. Wa wa call wẹ wa rre, wa wa mu igho. Sharp, sharp. Ọna ebo tie, sharp, sharp. Ẹ wa sẹ igho guẹ. Abọra, mu egbe, mu egbe. Avbe team ni rre ẹvbo ebo, ma bo owa ni. And ebo owa ni, ebo owa ni wa gbe iye ni. And eke ne iye mwẹ viọ yi. So, ya wa ya disan ni, ọni ne ebo. Yes, igho ne ọ rre wa gualọ. Na that money we dey find. Ọna ma tie sharp, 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 ena. Gba ni tama uwa, wa ke ẹgbẹgbe, wa. Oh, God. Ẹgbẹgbe, we next month ma wa na, ẹgbẹgbe, we ma wo idile ma na. Wa sunu na, ọta na mi, a pe wa sunu 100, na de na ya. No wahala, wo idile na, my vanike, ma ready package all the money. Ọsima we ke, ma ba mu we. Ẹ do ta nọ gbe ghẹ khian nẹ, ọmọ eke ni mẹ ba. Ma na we ma zẹ kẹ sẹ, ma do gu wẹ. Na ma le, wa tota na ni vberriọ. Amiẹrọ vbe iye o, la nu do sunu o. Ukpọn mwẹ gha ma, ovbi iye mwẹ dọlọ mwẹ vbe ma. Ya miss wẹ. Mo miss wẹ, vbene wa vbe kpa na, oge ni dan. I hope you go need no answer. Ah, kakabọ nia ọsẹ. Mo ke lu ẹ fo wa vbe tie, no, make Ya se wẹ, wẹ nia, I will do that. Ma ye school. Yo, baby. Ẹ mi ra lele bọ vbe school. Wa wa, that one nia. Wẹ ma trust me? Yeah, I trust you na, because you know we in case when I bad boys in school one. But pa mi ala for. Yeah, I say we need drop you, but when go pa mi ala. No problem. Ya mi e card the junction like that. Mo si wẹ ni. My baby. Amọmọ, ọ ye na. Ọ wa vbọ sunu vbe nian? Na vbe ka do tota nọ, na ka do tota. Odọ wẹ mẹ gha te wa dee na, ẹmwẹ na dẹ ne wa dee. Irẹn ne ọ ghẹ uwa. Ọkpa gha rrie, ọ ma he kẹdẹ na dee. Ẹmwẹ ke na ma he sẹ, I vbe gualọ lele, ọ gha vbe si ọre, ọ gha vbe etiọnrẹn eso. So, I ghẹ ẹre na wẹ na, ọ khẹke ne I do tama ruẹ, ọ ma khẹke ne I gha lẹ efo ya tama ruẹ, ne I wa bu ruẹ a die owa ne I do tama ruẹ. Ẹ uwẹ na wa rre na. Inu ikpẹdẹ ọre ye nọ? Ọ si ikpẹdẹ a nọ. Ikpẹdẹ agbalaka. Ugbẹn wẹ ghi miẹn wẹ, ẹdẹ ne u ka ọ ma rre, ẹdẹ ne u give a ma rre, vbọzẹ ọ ma na rrie guard office ne u ya khama iran? Ọnii ọkpa vbọ, I ma he yo sa, I ma he yo, ọ ma vbe la vbe orhiọn, emwi ne ọ vbe siẹ wẹ, ne ima ka ghẹ odẹ etiọnrẹn ya nẹ, mẹ wa ghe, ọ vbe rre eke ne ọ wẹ ne ọtiọnrẹn vbe bọbọ vbe odọ nii, wa vbe odọ ye o, wa vbe odọ ọtiọnrẹn eso, ọ vbe ye ọsi ọre, ẹ ọ siẹ, mẹ ma rẹn. Imẹ ghi call ẹre, esu a call ẹre, a ghẹ ọ ma rre, call ẹre, call ẹre, call ẹre. Efo rigi rigi fian, ẹ mu. Ọ ghi kpẹ, ẹ ghi yo yeye. Ẹ i ke ma, Ẹ i ke wa le ruẹ, ẹ i ke wa fuẹn. Ni mama na vbe ye odọ. Lahọ na, mẹ ne uwẹ gui. Lahọ. Lahọ. Ọ ma vbene ọ wa ye na, a wa rhie ọgbọlakpa na ya khama iran. Wẹ de ha bi gbagbe. Gia khian, gia khian, gia khian, gia khian. Gia khian, gia khian. A ye egbe na na rhie ẹke ghẹ. Ah, ah, ọmwa rhọkpa kue ne owa na. Wa ye vbe mortuary. Brother, ke gate mẹ ni. Muda ba, muda. Wa gualọ. Bra, like this, sir. Wa gualọ ne u tuegbe ẹ. Rhie otu ẹre. Iye mwẹ wẹ ne I do ghe emwa de sister rọ. De sister nọ khin? Sister ma. Sister wẹ, a deghẹ ọ rre emwa na. U na gualọ sister khin, wọ khin, emwa na wa ẹre nọ a? Ah, ọ wẹ ne I do ghe sister, ọ ghi ru unu kpẹdẹ nọ khian je, ma mẹ vbe sister, sister mẹ rrie owa. Ọ gha mẹ kekọ vbe iyẹn de, iyẹn de, kede yo ni ikpa, ma mẹ de gbe ya okẹn. Wẹ ya kan mwẹ, wa kan mwẹ vbe ọre? Eh? Wa ma miẹn sister uwa, ọ wẹ na gualọ adian na, wẹ i kan mwẹ vbọ? Na i la wa. U mudia vba ni gu ẹguan zua, a gu ẹguan oye. A wa bẹ yọ, wa bu wan. Ọtẹn ne igbe a gia ni, ọtẹn ne ọ fi yo fere, wa vbe ọdẹ emwa na, vbe ọdẹ emwa na, ne iyuẹ na giọ, iyuẹ na ne, iyuẹ na ne u tama nọ, ne u do gualọ emwa na. U mwẹ mwa? La wowo, wa wa sẹ tama iyuẹ, ighe ọtẹn ni sẹtin la owa mwa na, ẹ te la owa mwẹ. Wẹ mwẹ ne I tama wẹ na. Brother, I de tie ẹbọ mẹ o. I rre iye emwa na ba, I rhie uji nuẹn. Ọ ke ne u vbe yọ ọghọ mwẹ mẹ werriegbe. I tuọ vbe na tuọ mwa. U do a ye unu wẹ ya kpa mi sikan kuọ mwẹ. Gẹ, wa vbe iyuẹ, wa i ruẹn wan o. A deghẹ iyuẹ na gie vbe ogbun vbe na, na inu dẹgbe alẹ mwa na. Wẹ uwẹ zua. U wọn ne iyuẹ ni o. Brother, I rhie emwa na gban, imẹ tie ẹbọ ne uwẹ a. Brother, I de gbe yi ne uwẹ na ma manage akpa mi sikan kije. I de gbe da gbe ghe. Oh, ne uwẹ na ye mu wẹ na fatherless nẹ ni u do a ye tie ẹbọ ni je for what na? Brother, I ya tọlọ vbe tẹ, wa tie ẹbọ ni je vbe vberriọ. Ugu a bi tu si wan, iyuẹ. Ẹ try ẹ. Gẹ, vbene wa ghe wẹ na, eh? Tama iyuẹ ghẹ rre emwa na, wa le emwa na. Ku wẹ kọmọ kan wẹ ne ọ ma ma ni wẹ, I do a lu ọmwa vbe na, lu ọmwa na. Ba ma rre. Ẹ, ti ni ẹnu ẹ do de gbe sua vbe. Bọ mu na. La. Aṣe. Ighẹ kpa. Zuọ. Ikpa ya wi jojo. Tẹni kẹrẹ i wẹ gate na rhia. I wa vbe gọnọ na. A ya vbe ku. Tama na vbe ọzuọ. Dua, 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 you know wẹ go, go nọ ma guan ni. Ẹ ya wa fa bi yua o, ẹ. Ya i gbe ti gbe vbọ hu. Ma vbe ẹ we. Gbe ti yọmọ hu. Ẹ we. Ọ ma ye ẹ. Jọnọ erha yọ họ ne gbe. Okhuo mu rhia. Te ye vbe rula. Ọ ma ye ẹ ekia. Wa na ghe ni baba, emwi kere na kena. When I talk to people, wa vbe ẹ. Ah, Boa. Boa. Koyo. Koyo, wọ ye ẹ? Oye se. Ah, u khian te vbe kpẹ kherhe. Mẹ, o dọ pie gha nọ. O, imẹ vbe a khẹ. Koyo. Kọ, du rhie evbare nẹ. I rhie evbare nẹ. Ọmọ, si. Izẹgẹ la wọ change. Darling, wẹ mẹ mudia khẹ sin vbe evbare. Hope no problem. The problem is wrong. God forbid. Enẹkpẹn, ọse mwa. Okay. Unu vbe tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, iran ne iran do a ba vbe ima. Iran do a ru ne iran ghe ne ima ya live emwa na, ọ ghe ne ọ do observe. Ma ru owa vbọ rre, igho wa gbe gate. Ẹ na ladian. A ni khin ye enẹkpẹn nọ, nọ wa gualọ. Ọ wẹ ẹ i te iran ghi yan uhunmwu rre, irẹn gualọ ọtẹn irẹn, ma miẹn ọtẹn irẹn uwa, ẹ i ye iran na vbe ne irẹn do ghẹ dọ rre emwa na. Avbe na rre, uwa vbe emwa na yi, wẹ rre gbe. Vbene I gu ẹre guan, ọ ya oke owa ye oke owa rre. Ghẹ, ẹ ne uwẹ wa ta na. A gha fi ugbe ye ẹki, iye ẹki, ọ degbe, ọ gha degbe iye ẹki, iran ni ke iran lẹ, iran lẹ. Odu ẹmwẹ ne ima vẹ mẹ. It's just a parable. Parable? Vbọ khian sẹtin wa na? Vbọ khian sẹtin wa na? Ye emwi ne I khian tama agbọn, wẹ vbe emwi ne I ma na miẹn vbe owa nọ rẹn, ya khian ta. Ya khian ta, baba, ghẹ ye ekhue mu mwẹ. Ghẹ ye ekhue mu mwẹ, baba. Ghẹ ye ekhue mu mwẹ. U bẹghe ẹre, agbọn gie ọmwa gbe ẹdẹ mwẹ ke na agbọn gie, baba. Ẹ i na mwẹ ladian na do tutu ẹre, tutu ẹre na nia, baba. I tutu ẹre vbe ofẹn, I tutu ẹre vbe amẹ. Etete ne uwa nọ imẹ rhirhi a ye. Ne ọ yan mwẹ Osanobua, ne ọ gha die owa. Ne ọ gha die owa, baba, gie gha die owa, ẹwẹn ne I ya koko na khin, ẹwẹn ne I ya koko na khin, gie ẹwẹn ne ọ fian ne ọ gha die owa, baba. Ne ọ gha die owa, ne ọ yan mwẹ Osanobua. Odẹ, ghẹ rhie vbe ivbi ne u ye, ẹ rhie, ẹ rhie ye. Emwi ne ọ yan mwẹ Osanobua vbe rhie, ne ọ re ru, ẹ ghẹ gie agbọn gie mwẹ. A gu mwẹ de ye ima ọgbọ nọ khọ. Emwi ne ọ ye ne ọ yan mwẹ Osanobua. Evba wẹ mẹ ya rhie kan mwẹ. Ye, iye, u ghi a wa mẹ na, vbene a mẹ na wa rhọ sẹ na, ọni fi, ẹ i ne kherhe, wẹ wa rre uwa mẹ, wa rre uwa mẹ. Iwinna mẹ ye na nẹ. I tutu Osanobua nẹ vbe ofẹn, ne wẹ ne I vbe tutu ẹvbo mẹ ne ọ rrọọ na, ne ọ rhe ru mwẹ, ne ọ rhe ru mwẹ, ọmọ ọmọ ne ọ ma vba mwẹ, ẹ a ta na vbe mwẹ. Ẹyin Osanobua ẹre ne ọ la vbe ọmọ, uwa ne ọ mwẹ gualọ na. Ọni sẹ, u kpa kẹrẹ, I vbe ya gu ẹbọ wẹ ne u si unu koko. Sista, uwa ọrre, Osanobua rhie okpẹn kẹ, keke ne ọ rhirhi a je, ọ sẹ owa. Ẹ ghi ọni sẹ, I ka tama wẹ vbe ẹdẹrriọ, I na wẹ, I na sẹ ọ wẹ bra Osazẹ. Vbe emwi na, yin vbe owa ya, ọ vbe ya khian, emwi kherhe. Vbene I ya rhovbiẹ mwa do ta, rhovbiẹ mwa do wiẹ, Osanobua kpa. Sa re, Osanobua wẹ. Ẹmwẹ ne u tama mwẹ nẹ. Iran ẹmwẹ ọvbokhan khian, ẹmwẹ ne u tama mwẹ, ẹmwẹ ne ọ ma ọ tama mwẹ. Ẹmwẹ ne u tama mwẹ, ẹmwẹ ne u tama mwẹ, ẹmwẹ ne u tama mwẹ. Ya, ọ mwẹ. I ọ mwẹ sokpan, na mẹ rhunmwuda mwẹ emu. Tagbo ya ghi je mwẹ. Avbe a miẹn ọghe igbẹrẹ tọ kẹrẹ ku, eti ba na ni ghi kue nọ, nọ kpa ghi nọ. Avbe wẹ, ọ wẹ, iye ni ghi wẹ nẹ, a ma gbalẹ tọ, Osanobua ye nọ. I gbalẹ tọ, I ma gbalẹ tọ, ye ma I gbalẹ tọ, ye ma I ma gbalẹ tọ, Osanobua ye nọ. Isẹ, Osanobua ye uma. Ọ ye mẹ ladian mẹ mwẹ. Ma gie mẹ wẹ tie ọgua uwa mẹ nọ gualọ. Gie a la owa, gie a la owa ni sẹ, gie a la owa, ọni na fi dee. A mẹ rrọọ ẹre ne kherhe, gie a la owa. How far vbe level ne ima discuss vbe ẹdẹrriọ, wẹ vbe khian họ ẹ? Package ẹre wa mẹ ivbe kẹ. Wa la ẹdẹdẹrriọ ni, ma ready tie connection man nẹ, ne odẹ wẹ ne imẹ dẹdẹ worry wẹ ma wa zẹ egbe. Ẹghẹ ne wa tama ima ni, ọ wa sẹ ne wa tie ima vbe phone. Ne ukpa nian ne tama uwa, wa la, wa ye kpẹgbe. Rhunmwuda ọ do kpẹgbe ban nian, iye mwẹ ọ wa kue ne ọ wa ya ku sẹ eke ne avbe ebe ni ye ban na. Ẹmwẹ ma nọ, ọ suẹn nọ. A ma gbọ wẹ iran ya viọ mu a ye lala, mẹ ma nọ ye vberriọ, I ho wẹ, I move nẹ, mẹ iseke mẹ rhie nẹ, mẹ te do call tama wẹ mẹ ọ viọ ẹre. Emwi ọkpa mẹ khian vbe tama uwẹ, wẹ wa ru ye na emwi ọkpa ma dẹdẹ sunu, a ru wẹ wa, ọ wa clear vbe, you ma understand. Wẹ wa vbe feel like say wẹ ma do show wẹ. Te emwi agbọn, wẹ vbe ghe na. Na brother, ọ ma bẹghe. Gẹgẹ nọ ni. Gẹgẹ na work igbe. A te wẹ ne wa ya try ba rhie wẹ wa te vbe okhuo. Ma to stay gẹ na, ya ma ige. Wẹ vbe rre na. Sẹ ni a u ta lẹ mwẹ gbe. Wọ wọrẹ wẹ yi. Hey, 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 sister. Sister, sister, no. Come. Vbọ ye? Vbe a tie wẹ? Jennifer. Jennifer, beautiful. Mu Fosa. Wow. Vbe ni street na wa tan sẹ na. Bẹghe. Mu wa youth leader. Fantastic. La, Sandra, te oni ma gba ọse. Okay. No problem. Ukwe yọ. Wẹ de fian fian mọ bẹ owa na. Owa na, erha mwẹ wa yan. And erha mwẹ khian ọma nẹ. Ọ rere wọ wa wu na mọ diọn. I wa sa khian. Na kparọ mẹ, ọma, emọ wa we ji aro e. Wow. Ọni ye ma wa ku yọ ni. Ikwe ya. Just like that. Yeah. Wẹ mẹ ke wẹ ria? Not really. Ima, ya la owa na. Okay, do carry on, no problem. Yeah. Thank you. Thank you. mu lẹga nẹ. Sato, yo, wa ti sẹ bia. Ide. Nene okhuo na wa vbe sua. Ọ wa vbe kue ne yọ baba na baba na. Me, I be slay mama. Slay mama, slay mama. I stay well well. I come build house. You see the life. I'm comfortable like this. Yes, this is my house. E dey comfortable. I come every am. Go one, go one. I wa dey comfortable. If I no dey comfortable, wetin I gain? Wetin I gain? You see? You see? Iran wa tie, tie, tie. Biko re, biko re, biko re. Ẹ ka si sa. Ẹ ka si mọ sa. Ẹ ka si mọ sa. Ẹ wa si mọ sa, si mọ sa, si mọ sa. Ẹ ma wi do snow. Wa bi ko kian. Baba ni ania. Ẹ, ọ tie rẹ. Ẹhẹn, family problem, na dem dey come o. Baba ni ania. I mu phone iran. I ghi mu. Oh. No woman, no cry. No woman, no cry. Pẹ̀yìnà, pẹ̀yìnà. Ẹ bá bá bẹ̀rẹ̀ kò ṣẹlẹ̀. Ivie, Ivie, wa dey comfortable. Owa nena hina. Eh? Afa, 11 ni vbe dẹrẹ ovbi ẹre khian. Ma ni sef, mẹ wa vbe call ẹ, mẹ gbe ẹguan fo ne egbe na wa wo. Ọ wa zuọ. Ah, vbene. Vbọ sunu yi? Wa ta. Wẹ dẹdẹ rre ne ima je emwa na siẹn. Wa ta. Wa ho yi. Brother, egbe ya wọ ni. Mẹ ghe vbe aleke ni vbe ẹdẹrriọ ni mu ni. U gha rre evba nian, u gha mwẹ. The girl just dey suck me. Ẹ na rhie rre, akhuẹ rhie rre, ne ẹdẹ ọkpa rhie rre. Iran wẹ weave-on o, iran wọ na o, iran fix nails, egbe vbe wẹ mẹ, my brother. Wọn vbe mu imẹ ne I ya fi obọ ye igho ne ima ke ya rrie travel, ne I ya fi obọ ye. Ẹ sẹ ye wẹ na re. Ẹdẹdẹ ne I na wa rre owa ghẹ ma na discuss ọghe travel ọghe ma. Ọ na wẹ ma i khian, I na wẹ, ah, ma wẹ ma tie connection man, afa, ọ na wẹ ma i worry wẹ. Ọ wa sẹ ẹdẹrriọ ni iran wa tie ima. Wẹ process ni ma wa guan, irẹ wa miẹn okhuo, irẹ wa tulẹ mu lele. Wẹ ni i tie sẹ, ọ mẹ i zẹ yọ mwẹ re. Ebọ dọ i tama wẹ te ọ wa suck irẹn blood. Te ma gbọn wa gie. Nana vbe do a tie mwẹ wẹ ba ẹre. Ẹ wẹ o te khin. Wa wa deba sẹ sọ mọ. Ọ ma, Ẹfọsa, ọ si mẹ ẹ wẹ khin. Ọ si mẹ ẹ wẹ khin. Since wẹ rẹ ke MTN na nian, jump, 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 jump. Mẹ vbe so nian, kama wẹ. Ma understand? Ọna ẹbo tie FMT. Ẹ khian viọ nọ. FMT. Ẹ khian viọ nọ. FMT na wẹ. You understand? Since you have igho ni gẹ ni na, eh? Wẹ khama gẹ ni wẹ. Ẹ vbe do, a la wẹ do. Understand? A wa la wẹ do. Iwẹ gha vbe guess, iran like ma de wẹ. But wa khama wẹ a la wẹ bo ni na. Definitely. Wẹ wa gban, gban, gban. Osa, ọ bu wa khama wẹ Osa gban na gele wẹ ban na so do. Definitely, ọmwa ne ọ rre piwẹ, ọ khian rhie ni gbe. Wẹ na gele so do na, ọ na wa fi 1000 euro gie. Wa ya yi, wa ya di 1000 euro. So, enu he ru nia, ẹ wẹ, wa this guy. Wẹ a ta mẹ, I mean, le. Okay, Mudia. Wẹ, ekhọe wẹ, ọtẹn mwẹ a mu mwẹ travel. Yes. So, you wa support mwẹ. Wẹ ya sẹ odọ, wẹ ne wa rhie obọ mẹ na, ẹ khian sẹtin wa mianmian wẹ do mu wẹ. Correct. Ọfo. Correct. Emwi ne wa yo si. Ọ ma rre uwu sẹ, ne uwa ya rhie uwu sẹ rre, wa rhe egbe kpẹ ye wọwọ. Ọ ma. Wa kpe mwẹ ye wọwọ. Gugugugu, eh? Gugu, yo be fa gugu. Ma, mẹ rre ne uwa je na. Agẹ, du mẹ wọn ya gun atama, aya, ariowa. Kọ, ariowa. Ọ ma, wa ru wẹ, ighọghọ ne uwa, ikpobọ ne uwa. Mẹ ni a ta mẹ. Te eni na hin, ma de wẹ ne a digba ẹ. Ẹ o, njẹ ne o ya eni. Papa. Ima vbe, ma gele ya ju ẹ. Wẹ nẹ, wẹ nẹ mi a. Ima ya se. Wẹ nẹ mi a. Ẹ, mẹ mi wa ba mẹ, back of hospital ni. Afa. Ima ghi ye ni ya ọnrẹn. Si ọzọ ni ẹ. Ima ta ni wa tama wẹ nẹ, this life empty. Ya, again, ya wa lu ẹ. Ọ gha give wẹ, ọ gha give wẹ money. Yo. Ọ give wẹ money. Ẹ mẹ na wa stress egbe mẹ yo, a gbe mẹ wa no dia de. Odua, arọba o. Yẹmẹ. Ija. Afa na. U ma ye mu egbe. I ma gbe nẹ. Ẹkpo ikọ ike ni. Ẹ, mu ẹre na, na gi mu gia khia. Afa na. A ma ye mọ ẹ o. So, ọ ma ye mu wa. Ya mu ẹkpo, ya mu ẹkpo na kpa. Zẹgiẹ. Ọ ma mu ẹkọ. Ma vbe mọ ẹ. Wa ke dee. Owa ke dee, I wẹ ne I zẹgiẹ ya de emwi ghe odaro. Wa iye vbo? Iye rre owa. Ghẹ vbe uwa mose ẹ. Uwa vbo? Ne ọ ya kpa kẹdẹrriọ ne a dia, mẹ ye ya okẹn. Ẹ na. Ẹ ma ta. A ma miẹn sister mwẹ. Erha kha a call ẹ, ẹ pick call. Ẹhẹn, mẹ vbe call ẹ, ọ ma pick call mẹ. Ẹ pick call mọ rhọkpa. Ne uwa ya kpa. Ẹ worry. A miẹn. Wa na mu ẹre, I ye rre owa. I ye rre owa. Imẹ wẹ ne imẹ rhulẹ sunu ẹvbo odọ ne I ya gualọ emwi dẹ ye ẹko, ọ ghe gbe mwẹ kherhe kherhe, wẹ wẹ imẹ ye ẹmwẹ evbare ẹko. Wa call mwẹ. Wa call mwẹ. Erha mwẹ o, ima miẹn sẹ o. Erha ima miẹn sẹ mwẹ. Odẹ wa ghe na, ẹ i rre gbọ rre, ẹ i rre gbọ rre vbe uwa. Ọba. Ẹdẹrriọ, ọ ke kpa ye owa rre, ọtẹn ima, ọ na wẹ irẹn do rhie ima ladian. Erha de nia, wa tie ne ọba ghẹ ẹre yo. Erriọ wa họn imẹ. Erriọ nọ. Iye te call ima, ọ wẹ ne ima mu egbe khian, wẹ iran do viọ ima ladian. Imẹ na mu egbe khian, wẹ ne ọ do take ima out. A i sẹ call, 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 ma mu efun. Erriọ wa ye ghe imẹ ni, erriọ wa ku, erriọ wa ye awẹ, mama ni wa nọ. Vbene ọ wẹ iran wa do take uwa out ni, erriọ oghọghọ iku. Awẹ mama wa gu ẹ. Owiẹ ni vbe ẹdẹrriọ rre, ọtiọnrẹn wẹ ọ wẹ irẹn dee o. Ọ ma do tama mwẹ. Wa ghẹ tọ wẹ ne irẹn giẹgiẹ te yo rre, rhunmwuda ọmọ eke ne ima khian gha rrie. Ọ ma rre mẹ ghi zẹgẹ kọlẹ, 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 efo wa righi, righi, righi fian, ẹ mu. Ẹ mu ivẹ. Orhiọn mwẹ ghi gha rre igbọdede, ẹ mu. Ọ ghi kpẹ, ọ ma ghi gha yo yeye. Ẹ i wa ye na, ẹ i wa ye na ivẹ. Ọ ma deba nian, ma na vbe ne ekpẹn vbe odẹ. Ma ghi miẹn na, ma na nẹ miẹn wẹ. Ọ wu rre owa. I na wẹ ne ima do ghẹ, ne ima do tuẹ wẹ. Ọ sa wu ma, ẹ mu rrie owa, ne ọ do gu mwẹ le erhunmwu. Wa la, wa gu mwẹ le erhunmwu. Ẹ worry, ma vbe, ẹ worry, ma. Ẹ dede worry. Ẹ i gha viẹ, ọ rre ma. Isẹ, ẹ i gha viẹ, ọ rre ma. Ọ rre. Ma deba wẹ, ma le erhunmwu. Wa la ọre nẹ. Ma wa miẹn. Isẹ, ọ rre. Ami. Igbo ma ye, ọtọ ye. Ọ rre ye. Ye ma miẹn o. Wa na, wẹ ya yi ghẹ tọlẹ lele okpia. O, ọ na te gbe mwẹ vbene ọ na hẹ. Wa ye vberriọ, vbene imẹ ghẹ na, eh? Ọ ye vbe case of kidnapping, ẹ nọ. For sure. Emwa eso a rre ẹvbo ebo, iran ho ne iran rrie owa, rhunmwuda vbe emwi ne ọ sunu na nọ. Ẹ ya miẹn emwi dan o. Wa rre na, ọ ma ghi, a ma ghi miẹn. Ah, ki wa wu nẹ. Ah, uyayi wẹ, ẹ tọ lele, ẹ tọ lele avbe small small boys na. Oh. Rhunmwuda, emwa ni ke ẹvbo ebo rre, iran like small small boys gbe. Wa ma ye vberriọ. Wẹ yayi. Ẹ ye vberriọ na. Ọ ma ye vberriọ, wa like emwi ne ọ digba, avbe beginning. You like a small boy. Wẹ sure? Oh, ẹ mwẹ small boy kaka. I like a small boy. Wa sẹ ọdọ ni a re. Nọ ye vberriọ o. Hallelujah, eke ne ọ rhie a ye. Osanobua wẹ sẹ a jo owa.